Hari ini aku bikin snack ala Korea. Siapkan panci steam kukue dan siapkan fish cake atau omuk. Siapkan gochujang, kecap asin Korea, cabai bubuk Korea, dan masukkan ke chiba. Tambah juga minyak wijen dan beri sedikit air dan blender. Sekarang kita rebus fish cake-nya. Fish cake yang kubeli sudah memiliki rasa yang asin. Tuang bumbunya dan tambahkan kaldu anchovy. Beri garam sesuai selera. Setelah bumbunya meresap, angkat dan tusuk dengan sumpit. Karena aku pecinta keju, aku tambahkan keju mozzarella dan aku microwave hingga lumer. Seperti ini. Aku bisa tarik kejunya hingga panjang sekali. Mari kita coba. Omuk cocok sekali dimakan dengan bumbu pedas. Selamat mencoba.